Lero pa Nyasa VoiceBox, a VD akulankhula kuti chipani cha Democratic Progressive Party, dpp, sichikulakwitsa pokana kuchita mgwirizano ndi zipani zina zotsutsa kuti kudayenda bwanji popita ku chisankho cha 2025. Iwonso akunena kuti chipani cha Democratic Progressive Party chiyenda pachokha ndipo chikawina. Tiyeni tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox kuti timve chifukwa chani a VD akulankhula kuti chipani cha dpp sichinalakwitse pokana mgwirizano, komanso kodi iwowa chikuwalimbitsa mtima nchani kuti adzilankhula mwamphamvu kuti chipani cha dpp chiyenda pachokha ndipo chikawina masankho amene akubwerawa. Akamaliza, mutiuza maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. Mwaswera bwanji, makomuledi? Mwaswera bwanji? Ine ndi mwana wanu last born VD. Ineyo ndabwera kufuna ndikepo nanenso maganizo anga, chifukwa nkhani ya alliance ndiyoti yatenga malo. Manimvesedi ambiri mwayankhula, maactivist ngatinso ngati Amalawi, mwayikapo nanenso maganizo anu. Ndiye nanenso ndifuna ndikepo nanenso maganizo anga ngati Mmalawi. Akuluakulu, tikumva zokuti UDF, AFORD, UTM akambirana zoti apange alliance, koma DPP yakana. DPP yakana ya kupanga nano alliance imene pazifukwa zona kuti DPP kufuna kuti vice president achokeno ku chipani cha DPP, amene atazayimirire ngati alliance asachokenso kuti ku DPP. Ndiye poona kuti ena sanagwirizane nazo, iwo akana kuti alliance imene yono satani sangapange azifukwa ngati zimenezo, kukana kuti ngati mukufuna alliance, vice president achokere ku DPP, president achokerenso kuti ku DPP. Ndiye zaonesa kuti ena zimenezo sizinasangalase kapena sizingasangalase. Ndiye ena mwayankhulapo kuti iyayi, alliance imafunika kuti ino tipulumuseno ziko Chakwera mmene alili, patokha sitingakwanise iyayi, DPP payokha singakwanise kumuchosa Chakwera. Sorry, ambiri mwayankhulapo zimenezo, mwayikapo maganizo anu ndi mmene inuyo maonera ndi experience yanu pandale. Eya, nane ndifanikepo no maganizo anga. Akuluakulu, ndifuna ndikuwuzeni, DPP ngati ikukana, manimveseti, DPP ngati ikukana kuti alliance imene yoyo yowo mulibemo, ineyo ndifanene kuti DPP yo siyolakwisayi. Mundimveseseti, DPP siyolakwisa kuyima payokha kapena kukana alliance ina iliyonseyo, siyolakwisa DPP. DPP siyolakwisa chifukwa chani? Akuluakulu, anthu amene anayambisa UTM, anthu amene anayambisa UTM anali ku DPP. Manimvesa? Anali ku DPP ndipo anachita ngati chowukira, kumuwukira nopita Mutharika. Manimvesa setu? Muzindisata. Anthu amene mafounder a chipani cha UTM anachoka ku DPP. Manimvesa? Ndikupanga zokuti ayambiseno chipani chawo, eya, nachikhala cha UTM ndi zolinga zawo. Mwanimvesa? Poona kuti mwinapita Mutharika uja, mwinapita Mutharika uja sakuwapasa machansi oti akhoza kumaba, iwo chanaona kuti apapa business yathu sikuta sikuyenda, zokhumba zathu sizikuta sizikutheka. Ndi pamene anamukira munthu uja ndimakambisano chipani chawo. Ndipo amene anayambisa chipani, anayamba naono chipani chija, mmodzi mwa iwo ndi Mayi Kaliati. Mmodzi mwa iwo ndi Mayi Kaliati, ndi amene anali oyambisa naono zinthu ngati ziti zimenezi, ndikumampo vice president uja. Ndiye ndiona kuti dziko la Malawi ngati lalowano pa mavuto, amene analitereka pa moto ndi Mayi Kaliati ndi azinzawo ku UTM uko. Ndi amene analitenga dziko la Malawi kulichosa pabwino ndikukalikano pa moto vwi. Analitenga dziko la Malawi ndikukalikano pa moto ndi pogwisa ntchito boza. Manimvesa? Dziko limayenda bwinobwino, wina kanali ndi vision ya dziko lija, 2025 dziko lizafike apa. Michael yati ngati wa UTM, ena mwayo ngati achitimano ngati wa UTM, analitenga dziko lija ndikugwisa ntchito ngati boza, ndikumutenga Chakwera ndikukatani, ndikupanga alliance zipani 9, ndikugwiriza ndikuthandizana kulichosa dziko pabwino ndikukalikano pachani, pamoto, kukalitereka dziko lija pamoto. Zipani 9 ndikulichosa pabwino ndikukalikano pamoto. Zipani 9 zimene zikunena kuti lero apangeno alliance ndi DPP, zipani zimene zinapanga chipongwe Peter Mutharika lero lilero zikupempha alliance ndi DPP. Zipani zimene zalephera kulikondano dziko la Malawi, zipani zimene zozone zikufuna zipangeno alliance ndi Peter Mutharika kana akapangeno alliance ndi DPP. Inuyo guys, funa ndikufunseni, muli ngati inuyo mungavomere zimenezo? Muli ngati inuyo kuti inuyo ndinu wa DPP, president wa DPP, inuyo mungavomere zimenezo? Anthu au chisiru, anthu achibwana analitenga dziko ndikukalikano pa moto, kupanga zokuti iwo azikwanisa kuba mbomamo, olo Malawi olo azifinyika. Okay, ndifuna ndikufunse ndifunso Amalawi: kodi ulamuliro wa Tonse Alliance, inuyo ngati Amalawi mwapindulapo chani? Ndi nduna ziti zimene inuyo inu Amalawi zakupindulirani za ku UTM? Nduna za ku UTM zimene zakupindulani inuyo, mundiuze kuti nduna yakuti ya UTM inapanga zakuti, nduna yako yache ya Ford inapanga zakuti kuno munomo muno Malawi. Mundiuze nduna ya UDF inapanga zakuti, mundiuze nduna imeneyo. Inu simunaone ayi moja ma MP na UDF akuchichirika ndiye uje ndito salasi akuja nawo limodzi no Chakwera? Simunaone? Simunaone no zimenezo? Kodi usogoleri ndi chani? Usogoleri tu ndikuyima malo amodzi g, osayang'ana uku nduku, osakhala ndi moyo wadyera, osakhala ndi moyo wadyerayi. Kodi ngati apita Atupele Muluzi nthani ake abakiri Muluzi, ngati anayitanidwapo ndi Peter uje ndi Chakwera kuti atabwerani kuno ku State House, tamvapo kuti andirapo 5 billion, banja la Muluzi anandirapo no 5 billion. Kodi inuyo ngati munakadya ndi anthu oyipawo, ndiye kuti inuyo inu ndinolongosoka kukalandira ndalama 5 billion wu kwa munthu amene akuphinja nawo Malawi? Ayi, anthu amene aona ndolongosoka, even atakhala kuti aphatikizana, ndani amene angavute nawo alliance imene? Amalawi, kayano kaya ndikugona kapena kaya mwalezera kaya ndi njala, ndikufuna ndikuwuzeni izi: musakhale ngati ino ngati zisilu ayi. Wake up, osamakhala anthu unogona iyayi. Mwanimveseseti? Aford kuzabwera chani, UTM kaya kulino kaya PP, zipeni zonse zija ndi zimene zinatenga ziko ndikukalitereka no pa moto. Ngati tikuzunzika pano, nkhani yake ndi ya alliance, alliance ya zisilu. I can say like that, alliance ya zisilu. Lero zisilu zomwe zija zikubwera kuti, "Ah, apita Mutharika, tendipange nino cheni mwakuti." Azikamuuza munthu wokuti anali right, amapanga zinthu zokhoza, azikamuuza zochita kuti iyayi, hey, president akhale wakuti. Peter Mutharika analephera chani? Mundiuze Amalawi, chimene Peter Mutharika analephera ndi chani? Mupite abale, sakufuna Peter Mutharika. And Peter Mutharika polowa pa mpando sanalowe ndi alliance, analowa 1 June. Ndipo Peter Mutharika 2019, ndikoti iye 2019, 2020 sanaluze zisankho zonse zija, koma chifukwa chokuti katangale analowanso ku makhoti, pena paliponse katangale analowa, ndi anthu achamaoneka ngati kuti ngati ndi owina. Zipani naye nikulimbana nawo ndi munthu mmodzi, simungathe kuona kuti munthu yono ndi star pamenepo? Simungathe kuona anthu zipani 9 kuphatikizana basi? Katangale mene muja sanaberedwe anthu, anthu aja ndikuti sanavoteredwe ayi. Ndipo mukamati Ena nimukumati aye Chakwera iye amene cheyo sangachoke no pampando. Awa inu timukunama ti Chakwera anawinira kuti, Chakwera anawinira no kuti muti akampase matama kumanena kuti ah, hey, Chakwera ndi chipani choti chili mboma, chili mboma, mwakuti mwakuti, chili mboma mwakuti mwakuti, chili mboma mwakuti mwakuti, zakuti zakuti, zankhula mbwee. Inuyo ndikufuna ndikufunseni kuti mukunena kuti Chakwera ndi chipani chachikulu, chikhoza kupanga mwakuti. Chakwera anawinira kuti? That is my question. Choti mukampase nacho Peter Mutharika manda titititi azikanjenjemera, azikaopa zichani? Azikaopa zichani? Ndatifanizeni kuna kuti a DPP ngati apanga chisankho chona kuti aime pa okha, apange zawo, ineyo ndikukuwuzani kuti wina afune asafune, DPP itenga boma. Olo UTM yo kaya ndi chani, mukhoza kupangana alliance ndi ujeni MCP yawoyo, I swear God, sazawina. Ndipo DPP, congratulations, ngati mwakanapanga nawo alliance no makapewa, mwapanga bwino. Sumapanga anthu oti olephera zipani 9 kulephera no kuyendesano ziko, zoona zimenezo? Inu munamvapo zoti Peter Mutharika nakakumana ndi Chakwera wandira ndalama mwakuti? Munamvapo zoti Norman Chisale wapita wakumana nawo ndi Chakwera wandira ndalama zakuti? Munamvapo no zimenezo? Amenewo ndiye atsogoleri. Pamwe Atupele Muluzi tamuonapo ife akupita no kwa ndani, kwa Chakwera, kukalandira no 5 billion. Amene angakhale mtsogoleri wa dziko amene munthu akatangalenge ndongati amene right now Amalawi tikuvutika, munthu akuti ni mtsogoleri, afuna Amalawi azamvotere, ndiumanyamuka no chipumi goma goma, ulendo no, ulendo no ku State House kukalandira no ndalama 5 billion, ndikunyamuka ndikumakandira no ndalama, ndikumakadya no ndi Chakwera. Amene angakhale mtsogoleri ndi ma failure okhoka amenewo. Ndiye musamwere musaweruze no. Ah, inu a DPP muimeno pomwepo, inuyo ndinu masters, mnawinepo no alliance. Ndipo DPP si chipani chokuti chafakalafakala choti muchikafunike no alliance, never. Inuyo AFORD, UDF ya UTM, mwadya naye Chakwera, you can go mukapangene ino chino Chakwera ino alliance, simungawine. Ndipo ndikulumbira pamaso pa Mulungu, simuzawinanso. Ndiye ma activist ena ino kanoka mukumandira kaya ndalama kuti muziti hey, a DPP simunapanga bwino. Iya, DPP simawina tu ndi gulu, ndi timayima patokha. Ndiye musamavutike ngati mwasowa zoyankhula, tazingopanga ndino zina. Mukuona azimayi uyoyoyo, mzimayi uyo akumangidwa nkhani yake yofa, momwe muzikambano zoti zikukhala bwanji, muli busy iyayi a DPP tamene pataganizapo ndi bwino. Ah, inu muganiza kuti DPP ingaluza chifukwa choti yakana alliance ndi UTM, anthu amene anabwesa nawo ma trouble mdziko? Are you serious, guys? Ndiye musablame no DPP ayi. Ngati mwalandira ndalama kuti musapota alliance ino ya uchisiruyo, mungodya no ndalamazo, koma DPP mwisiye. Sinawinepo no alliance, ine imawina payoka mopanda pangano kupangano alliance no ndi wina aliyense. Manimvesesa? Ndiye musamangobwebweta kuti aye mwakuti mwakuti, palibe. Chakwera ndi ndani? Even olali mboma momwemo, even olali mboma momwe timuchosa, ndipo nozitheka zimenezozo. Ndiye stop ku blame ano DPP. DPP imawina ndi mapulani ake, sinawinepo ndi mapulani abungwe, no. DPP ndi system, ndipo ndikuwuzani kuti titenga boma. Ndiye inuyo ma activists amene mukumalubwalubwa za alliance ya fake, iya, ngati mwalandira ndalama eti, tangodyani ndalamazo, poti ndinu paja ojiya ena inu, zipanga nino zojiyazo. Koma DPP musayipepuse, sinawinepo no alliance. Kuyambira lero, amene akuza kuti nono ndi activist, ngati waswana zokamba, uzingopita uzikalima, usakameno za DPP ayi. Manimvesa? DPP simapempha nzeru kwa munthu wina. Ah, chimene amapanga amachiziwa. Sogoleri samakhala kudya uku nduku. A Bakili Muluzi andira 5 billion pompano ndi Atupele muzanga gano asogoleri maziko amene anthu akononga ziko inu basi kwekwere kwekwere ndi anthu omwewo. Amalawi nakukhulupirira nino bwanji? Pangani alliance yanuyo, AFORD, UDF, kaya ano kaya kuli chani, zipani naye ni kaya kapange nino, kaya mutengana naye sochakwerayo, koma chimene mungazoe choti pa 16 nonse out. Manimvesa? Nonse mukutukano out. Inu simunganene kuti tikapanga alliance ndi ucheni UTM, chipani chimene chinabwesano mavuto nonziko. Kodi mukugona chani? Mwayiwalano pompano kumanena kuti ayi, ati a DPP alakwisa. Inu olo chisiru cha mtundu wanji chikapange alliance ndi anthu amene anapanga no chipongwe, anatipanga no chipongwe? Ife tikapange no alliance, angapange zopusa zondani? Amalawi, ngati maso azokamba eti, nthawi inoyo ndikukhulupirira kuti ndi nthawi yokolola, because mapita no makakolola. DPP muisiye payokha, musayisokoneze. Kaya kaya mwapasidwa ndalama, pangani zanu, finish story. Isakumveni mukubwebweta, mukuiblame ano DPP. Isiyani DPP, ilinoni madongosolo ake, sanaluzepo, sanapangepo no alliance ndi munthu. Mutisiye maso azokamba ena ino ndikuonani. Ndiyati salakusanepono mma social media mu, musazakambenso za DPP. Saputanino alliance yo, zili bwino, koma DPP no muisiye. Zikomo kwambiri.